Иахьа хәашоуп, ус анакәха, аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи», астудиаҿы Адица Саӷариаԥҳа. Абзиара шәымаз. Ҳдырраҭара хацҳаркуеит ажәабжь бзиала. Каратэ Киокусинкаи азы Аԥснытәи еизго акоманда аспортсменцәа алахәын Казахстан имҩаԥысыз Евразиа ачемпионат. Казахстан аҳҭнықалақь Астана иҟаз ачемпионат иалахәын Урыстәыла, Казахстан, Узбекистан, Аԥсны уҳәа рҿынтәи 500-ҩык аспортсменцәа. Ари аицлабра дуқәа рыҟнытәи Аԥснытәи еизго акоманда аспортсменцәа ҳтәыла иазааргеит аԥхьахә ҭыԥқәа быжьба, урҭ рыбжьара ахьтәы медалқәа ҩба. Ажәабжь иацылҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Каратэ Киокусинкаи азы Евразиа ачемпионати афестивали зыҩаӡара ҳараку еицлабран иԥхьаӡоуп, иара еизнагоит Урыстәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи шәҩыла иӷәӷәоу аспортсменцәа. Сынтәа аицлабра мҩаԥысит Ҟазахсҭан. Ари атурнир аҟны ҳтәыла ахьыӡ ӡырыргон быжьҩык акаратистцәа, иҳәатәуп хынтәны Евразиа ачемпионат аҟны ишықәгылахьоу аԥсуа спортсменцәа. Аԥсны акаратэ Киокусинкаи афедерациа адунеи жәларбжьаратәи каратэ аиҿкаара иалоуп. Убри азы иреиҳау аицлабрақәа анымҩаԥысуа, хымԥада, Аԥсны акоманда акаратистцәа аԥхьара рырҭоит. Этот год уникальный был, потому что на самом открытии мы выступали уже с флагом, который сам Казахстан выставлял, наш флаг. Внимание очень к нам сильное было, и объявлялось официально, что выступает здесь Республика Абхазия. Нам было очень приятно, что некоторые казахи взрослые подходили и говорили: «Можно с вашим флагом сфотографироваться?» Я поэтому, нам нужно ездить, мы в сборной форме. Люди в аэропортах были удивлены, пограничники и таможенники. Мы же шли официально. Как интересно, когда проверяют документ, смотрят, мы заходим, читают: «Смотри, Абхазия», интересно. 13 шықәса зхыҵуаз рҟынӡа аспортсменцәа рхы ԥыршәон афестиваль аҟны, урҭ иреиҳабцәаз ачемпионат аҟны иқәгылон. Иааидкыланы ауарҳалаҿы рҟазара аадырԥшуан 500-ҩык акаратистцәа. Аицлабрақәа мҩаԥысуан катеи кумитеи рхырхарҭақәа рыла. Мы тщательно и довольно долго готовились к этому чемпионату, тем более понимая, что нас пригласили официально со своим флагом в Казахстан. Вот. Было, конечно, чуть тревожно. От команды «Лидер» принимало участие шесть спортсменов. Вот мы отобрали лучших, достойно ребята себя показали. Из шести спортсменов команды «Лидер» пятеро стали призёрами и чемпионами международного чемпионата Евразии. Довольно долго к этому турниру мы готовились. Ребята проявили себя достойно. Они, в принципе, и не раз это проявляли себя на международной арене, и в Москве, и во многих городах. Поэтому вот им удалось достичь высоких результатов. Евразиа ачемпионат аҟны 14-15 шықәса зхыҵуа ирыҵаркуа акаратистцәа рыбжьара аиааира игеит Аҟәа ахаҭарнак Самед Бабаев. Ката ахырхарҭаҟынгьы иҽаликааит, убри алагьы аџьаз медал ҭаԥсахеит. Было тяжело, поскольку была адаптация, было тяжело, было сонное такое состояние. В общем, такое как-то состояние тела было. Ну, в общем, тяжело было. Потом ещё что, какой нюанс, дрались мы с сетками, там шлема с сетками, было тоже тяжело, кругообзор, было плохо видно, откуда прилетит нога, вот поэтому чуть тяжеловато было. Первый раз так дерёмся. Вот у тебя аж целых два кубка. Один за первое место, один за второе, за третье место. Вот расскажи, пожалуйста, какие у тебя ощущения были, когда тебе вручили такой огромный кубок, и ещё и первое место? Ну, в моей коллекции это такие самые престижные кубки, ну, именно большие самые. Поэтому было очень радостно, когда увидел такие кубки, было самому приятно, когда увидел настолько большие кубки. А вот сегодня вы едете снова на соревнования. Насколько ты готов и вот какое у тебя настроение, какой дух? Ну, конечно, боевой настрой, готов побеждать, едем в Домбай. Ну, там не такие уж сильные соревнования, но всё равно бойцы, да, гораздо очень такие, ну, престижные. Будем драться до конца, конечно, будем побеждать в этот раз. Посмотрели свои ошибки, там не будем их совершать. Кумитеи ахырхарҭаҟны аҩбатәи аҭыԥ игеит Агәӡератәи аклуб «Лидер» аспортсмен Руслан Карапетиан. Ахԥатәи даԥсахеит Давид Аџьынџьал. Мы готовились к этому чемпионату почти каждый день, потому что понимали, что нас ждёт впереди. Это был очень серьёзный турнир. Там не было подарков, все бойцы были очень хороши, все к нему готовились. Мы подготовились к нему и показали хорошие результаты. У меня было три поединка. В первом бою был казах, очень крепкий боец был. Второй бой тоже был казах, тоже очень сильный боец был. Вот в финальном бою попался тоже крепкий боец, но чуть не повезло, и одержал победу он. Но мы боролись до конца и Всё, что сделали, смогли. В любой концовке боя всегда либо подводит дыхалка, либо твоя техника. И вот над этим надо будет работать. Понравился сам город, проведение соревнований тоже были хорошие. Был достаточно высокий уровень, как видите, призы тоже красивые. Подготовка была очень сильной. Месяц готовились, так как поздно достаточно узнали о соревнованиях. Даҽа хҩык агәыӡератәи акаратистцәа Евразиа афестиваль аҟны иқәгылеит. Ақәыԥшцәа рыбжьара еиндаҭлоз кумите аицлабраҿы актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Леван Хоџьикиани Рада Харчлааԥҳаи. Аџьаз медал даԥсахеит Леон Грыгин. Соперница сара даара дыӷәӷәан, саргьы сыӷәӷәан, аха сара аиааира згеит. Леишәа даараӡа ибзиан, насгьы аицлабра ианынҵәаз лара дааин исыдылныҳәалеит. На соревнованиях выступил хорошо, занял первое место. Первый бой выиграл нокаутом, второй бой по решению судьи. Аԥснытәи еизго акоманда акаратистцәа азыҟарҵеит зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩцәа Витали Ҷыҭанааи, Ҭемыр Ҷыҭанааи. Дара изларҳәаз ала, Аԥснытәи акоманда акаратистцәа изқәымгәыӷӡоз алыҵшәақәа аадырԥшит. Ҩаӡара ҳаракыла иқәгылеит жәларбжьаратәи аицлабраҟны. О нашей команде, в принципе, многие там уже знали, потому что не раз встречались, видели их в Москве на крупных чемпионатах, особенно касаемо части наших юниоров, кому 16-17 лет. Они, эти ребята, уже всем известны. Вот, и по интернету, и вживую. За ними не раз наблюдали и знали, какого уровня это спортсмены. Ну, сомнений не было, честно говоря, в том, что они войдут в тройку. Мы всегда ждём больших результатов, но занять пять призовых мест, из них два первых, одно второе и два третьих, это, конечно, радует. Ну, родители все довольны, и спортсмены довольны. Ҳкаратистцәа ҩаԥхьа амҩа иқәлеит Домбаи имҩаԥысран иҟоу Урыстәыла зегьтәи аицлабрақәа рахь. В основном сейчас Северный Кавказ собирается весь, и мы едем на этот турнир по кумите. Ну, едет в данный момент сегодня туда только сухумская команда, в количестве 13 человек будет, да. И мы там не первый раз, так что у нас много побед, надеемся, что опять так же и будет. Аҽыбӷаҟазара атемахь. Беслан Аԥҳазоу иҽқәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Нальчик имҩаԥысыз аҽырҩрақәа раан. Аҽырҩраҟны еиԥхныҩлоз арабшьа злаз аҽыҩқәа ракәын. Аԥхынтәи аҳамҭа агаразы аҽыҩқәа 1600 метра иахьдәықәырҵаз актәи аҭыԥ ааннакылеит Караи Абан. 1200 метра аицлабраҿы аҩбатәи аҭыԥ агеит Бзана Абан, иара убасгьы аҽыҩ Таифун Абан ахԥатәи аҭыԥ агеит 1200 метра аҽырҩраҟны. Беслан Аԥҳазоу иҽқәа азыҟаиҵоит Сергеи Рогозенко. Аҽқәа ирықәтәан Анзор Альбердиев, Адам Шагенов, Алим Батуев. Пикник Терский, замыкает Посланец Кавказ. 100 метров пройдены за 9 секунд. Пятигорск лидирует. Довольно-таки сильно растянулись участники скачки, учитывая, что дистанция скачки 1600 метров. И растягивает их Пятигорск. Гармаск Гранд вторым. На третьем месте Карай Абан. Далее Пикник Терск и замыкает Посланец Кавказ. Впереди Пятигорск. 500 метров пройдено за 33,4 секунды. Гармас Гранд вторым. Третьим Карай Абан. Четвёртым Посланец Кавказ. И замыкает Пикник Терск. Пятигорск лидирует. Гармас Гранд вторым. Посланец Кавказ перекладывается на третье место. Четвёртым Карай Абан. И замыкает Пикник Терск. За 500 метров до финиша впереди Пятигорск. 500 метров пройдены за 33,4 секунды. И выход на финишную прямую. Пятигорск впереди, Карай Абан вторым, третьим Посланец Кавказ полем, четвёртым Гармас Гранд и далеко сзади Пикник Терск. По финишной прямой впереди Пятигорск. Его атакует первый номер Карай Абан и полем Посланец Кавказ. Пятигорск впереди, Карай Абан тут же вторым. Карай Абан захватывает Пятигорска и выходит вперёд. Карай Абан выигрывает большой летний приз. Пятигорск финиширует вторым, на третьем месте Посланец Кавказ. Гагра араион иаҵанакуа Цандрыԥшь аҳаблаҟны иаартхеит зымҽхак ҭбаау ашьапылампыл азы есышықәсатәи жәларбжьаратәи атурнир. Аусмҩаԥгатә иалахәуп Аԥсни Урыстәыла арегионқәа жәпаки рыҟнытәи 32 команда. Аицлабрақәа еиҿкаауп ашьапылампылтә клуб «Саӡ» анапхгара абзоурала. Атурнир мҩаԥыслоит ԥхынгәы 2-нӡа. Рашәарамза 17 рзы Цандрыԥшь аҳаблаҿы иаартхеит ашьапылампыл азы «Аиааира ахраҿа» ҳәа хьӡыс иаманы жәларбжьаратәи атурнир. Аныҳәатә мшха ацырхеит Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала. Аицлабра иалахәыз аспортсменцәеи асасцәеи ирзеиҿкаан аконцерттә программа. Иҟан адныҳәаларақәа, ашәаҳәара, акәашара. Хочу вас поздравить с началом футбола в Цандрыпше в турнире. Вы большие молодцы, желаем вам успехов, показать красивый футбол. Болельщики, пожалуйста, поддержите их. От администрации посёлка Цандрыпш Республики Абхазия я рад приветствовать вас на нашем международном турнире по футболу. Это событие объединяет молодых спортсменов из разных стран и культур. И мы гордимся тем, что вы нашу республику для участия в этом важном турнире. Аицлабра иалахәуп хықәрак ирыҵаркуа аспортсменцәа. Иазгәаҭатәуп атурнир алахәхаразы Урыстәылантә хыԥхьаӡара рацәала акомандақәа ааԥхьара шрымоу. Первые начали детки, 12-13 год. Участвуют шестеро абхазских команд и две российские команды. В 15-16 году будет участвовать 16 команд, из них 10 команд абхазские и шесть команд российские. В 18-м году будет участвовать восемь команд, из них шесть абхазских и две российские команды. Атурнир аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ҵыԥхи сынтәеи еиҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, сынтәатәи атурнир иалахәу Урыстәылатәи аспортсменцәа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп. Мы надеемся, что мы дальше также будем, это будет турнир ежегодный. Выражаем огромную благодарность администрации посёлка Цандрыпш, которая помогла. Огромную благодарность генеральному спонсору Сюзанне Тумасян и фирме «Успех». Футбольный клуб «Сац» благодарит администрацию Гагрского района за поддержку. Ашьапылампылтә клуб «Саӡ» аиҳабы Гьаргь Ҵнариа инаҵшьны иазгәеиҭеит, ас еиԥш атурнирқәа рымҩаԥгара иреиӷьу ашьапылампыл асыҩцәа ралԥшааразы ицхыраагӡа дуны ишыҟоу. Надеемся, что этот турнир выявит прекрасных футболистов, что это будет трамплин в их будущее. И для поколения абхазских футболистов это будет хорошее подспорье для их спортивных результатов. Урыстәылантә атурнир иаҭааз Калининградтәи ашьапылампылтә команда «Олимпиа» азыҟаҵаҩ хада Евгени Бобров иазгәеиҭеит Аԥсны имҩаԥысуа жәларбжьаратәи атурнир иаҭаауа аспортсменцәа рхыԥхьаӡара есышықәса ишацло. Убри инаҷыданы Евгени иазгәеиҭеит ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥысуа аусмҩаԥгатә. Второй год сюда приезжаем. В прошлом году стали чемпионами, в этом году хотим повторить наш успех. Вот. Самое главное, приехав в прошлом году домой, на родину, в Калининградскую область, я поделился всеми впечатлениями здесь, которые мы на турнире получили, замечательными организаторами, гостеприимством. И со мной в этом году приехало ещё плюсом около 300 человек, то есть коллеги мои с нашей родины малой также заинтересовались турниром этим и отправились сюда, в Абхазию. В следующем году, я думаю, что приедет всё-таки больше людей. Зынӡа жәларбжьаратәи атурнир иалахәуп Аԥсни Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәеи рыҟнытәи 32 команда рыспортсменцәа. Аусмҩаԥгатә еиҿыркааит ашьапылампылтә клуб «Саӡ» анапхгара. Атурнир спонсор хадас иҟоуп афирма «Успех Плюс». Аицлабрақәа хыркәшахоит ԥхынгәымза 2 рзы. Адица Саӷариаԥҳа, Адамыр Џьениа, «Аспорт адунеи». Абокс азы иқәыԥшу рыбжьара Урыстәыла аԥхьахә агараҿы Аԥснытәи аспортсменка Диана Мелкониан аџьаз медал даԥсахоит. Убри алагьы лара Урыстәыла аспорт азҟаза инормативқәа налыгӡоит. Ари аспорт хкаҿы Диана Аԥснытәи аҭыԥҳацәа рыбжьара драԥхьатәины дыԥхьаӡоуп Урыстәыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ зыхҵахаз. Атурнир мҩаԥысуан рашәарамза 1 инаркны 14-нӡа Краснодар ақалақь. Аҭыԥҳа дазыҟаиҵоит Давид Аҩӡба. Азеижәтәи ареспубликатә спартакиада ахәмаррақәа ирыцҵоуп. Уажәазы ихыркәшоуп аспорт хкқәа реиҳарак. Ишәгәалаҳаршәоит аспартакиада шхыркәшахо ҳазҭоу амза 22 рзы. Иаҳхысуа амчыбжь азы имҩаԥысыз ахәмаррақәа реихшьаалақәа шәеилҳаркаауеит ҳанҵамҭаҿы. Азеижәтәи ареспубликатә спартакиада ахәмаррақәа ирыцҵоуп. Зынӡа 14 спорт хырхарҭа рыла еиҿкаауп аспартакиада. Уажәазы ихыркәшоуп 12 спорт хкы. Урҭ рлыҵшәақәа рыла аспорт хкқәа зегь рыҟны азеиԥш еихшьаалақәа иҟаҵоу рҿы макьаназы аҳҭнықалақь еизго акоманда аԥхьагылара амоуп. Ареспубликатә спартакиада аиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны аҵара аминистрра. Аспартакиада иахыԥхьаӡало аспорт хкы анапылампыл азы ахәмаррақәа хыркәшоуп. Арԥарцәа рыбжьара ахԥатәи аҭыԥ агаразы еиԥылеит Очамчыреи Галеи ркомандақәа. Ари аиԥылараҿгьы хтаймк рыҟны аԥхьагылара аадырԥшит Очамчыратәи анапылампыласыҩцәа. Аспортсменцәа рыхәмарра ала азыҟаҵара ҳараки атехника ӷәӷәеи рыла иалыркаауан уи иахәаԥшуаз зегьы. В этом году наша первая игра была с Сухумом. К сожалению, мы им проиграли. Но у нас ещё было две игры с Ачандарой и с Гурлыпшем. Эти две игры мы выиграли. Ҩаԥхьа аицлабрақәа зегьы рыҟны еиԥш, уажәгьы афинал аҿы еиԥылеит Аҟәеи Гагреи рнапылампыласыҩцәа. Арҭ акомандақәа рыхәмарра ахәаԥшра мацара акыр иаԥсан. Убри аҩыза аԥышәа бзиа аадырԥшит ахәмарратә дәаҟны. Актәи аҭыԥгьы ааныркылоит Гагра акоманда анапылампыласыҩцәа. Аҭыԥҳацәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааныркылеит Гәдоуҭатәи акоманда, аҩбатәи Аҟәа. Наша команда сформирована довольно-таки давно, лет 5, могу сказать, потому что каждый год выпускаются ребята. В числе нашей команды есть два участника, которые чемпионы Абхазии уже дважды, ученики 9-11 класса. И вот буквально им недавно вручили кандидата в мастера спорта. Мальчики в финале почти каждый год спартакиады, но мы уступаем. Уже мы года 3-4 не занимали первое место, всегда второе место. А девочки сегодня наши поборются за третье место. К сожалению, вчера 3:2 мы уступили Гудауте и будем бороться за третье место. Макьаназы аспартакиада азеиԥш лҵшәақәа рыла аԥхьагылара рымоуп Аҟәатәи еизго акоманда, урҭ ирышьҭанеиуеит Гагра. Ахԥатәи ацәаҳәаҟны игылоуп Гәдоуҭа. Анаҩстәи астолбқьаҭымпыли ашьапылампыли рыхәмаррақәа ирыцҵахоит. Ишәгәалаҳаршәуеит азеижәтәи ареспубликатә спартакиада шхыркәшахо ҳазҭоу амза 22 рзы. Адица Саӷариаԥҳа, Асида Саӷариаԥҳа, Алықьса Агәхаа, аспорт адунеи. Аҵәыршәра ари атлетика лас ахырхарҭақәа ируакуп, иара илыԥшааху спортуп ҳәа азырҳәоит. Аолимпиатә спорт хкқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Аҵәыршәра хкы аҟны дҳамоуп аолимпиатә хәмаррақәа рҿы аԥхьахә згахьоу Саида Гәынԥҳа. Иахьа ари аспорт хкы ҳтәылаҟны рацәак аҿиара амам, аха Саида Гәынԥҳа лнаҩс аҵәы знапы иазыркыз дыриоуп 10 шықәса ари аус иазхьаԥшны зҽазыҟазҵо Шьаризан Шьакаиаԥҳа. Аҭыԥҳа занааҭла дырҵаҩуп, Аҟәатәи 12-тәи ашкол аҟны адиректор лхаҭыԥуаҩс аус луеит. Шьаризан ари аспорт хкы ахь лааира шыҟалаз анаҩстәи ҳаиҿцәажәараҿы. Шьаризан, бара еиҳа бықәра анмаҷыз инаркны, хыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла аҩнуҵаҟа аспорт хкқәа иҟаз бҽырзыԥшәон, хаҭала бгәацԥыҳәан базнеиуан. Иахьа уажәраанӡагьы аспорт хкқәа, нас, бҽырзыԥшәоит, аха лымкаала ҳазааҭгылозар, аҵәыршәра аспорт ахкы ҳтәылаҿы усҟак аҿиара шамамгьы, бара ари аус бхы-бгәы азышьҭны 10 шықәса бнапы алакуп. Бышԥааи абри аспорт хкы ахьы, еиҳа ибгәазарԥхеи? Сара, шәара ишышәҳәаз еиԥш, схәыҷы аахыс аспорт хкқәа зегьы-зегьы срылахәын, ашьапылампыл, амҵәышәымпыл, акарате, зегьы снапы аласырхәит, аха ажәбатәи акласс аҿы сантәаз ус иҟалеит, ашкол сыԥсахыр акәхеит, сиасит актәи ашкол аҟынтәи аԥшьбатәи абжьаратә школ ахь. Уа абаҩрҵәыра рҵаҩыс дсыман Лолита Виктор-иԥҳа, лара лоуп убрахь абри аспорт хкы ахьы саазгаз, илбеит сара исылшо ак шаҟаз акәхап. Убри аҟынтә аԥхьа аҩныҵҟатәи ашколтә еицлабрақәа рҿы сылахәын, иласу атлетика аганахьала метание граната ҳәа зышьҭаз, убри аҟынтәи салагеит, нас хәыҷы-хәыҷла сазылкит абрахь, аҽазыҟаҵарақәа рахь, лахь аныҟәара салагеит, ҳәарада, исгәаԥхеит, нас ислырбеит иара ахаҭа аҵәы зеиԥшраз, иԥышәа ҳәа сансылҭа, иԥысшәеит, исгәаԥхеит, сара ишыстәыз аҟара здырит. Нас убыс хәыҷы-хәыҷла 2016 шықәса инаркны абас сазааиуеит, иахьа абар 10 шықәса ҵуеит абри аспорт хкы снапы алакуижьҭеи. Ҽнактәи шәҽазыҟаҵарақәа шԥамҩаԥысуеи, ишԥаҟоу, ҟазшьас иамои, ихьанҭоума, имариоума, ишԥабыцааиуеи? Ҳәарада, иара аспорт хкы даара имариам спорт хкуп, ара аилаӡара амоуп аццакра, аласра, амчра. Избанзар иара аҵәы ахаҭа ихьанҭаӡам, аҳәса рҵәы атәы ҳҳәозар, 600 граммоуп аҩаӡара иамоу, аха убри уршәырц азыҳәан аԥхьа уаҩроуп, аццакра шьҭухроуп, нас умаха-ушьа хырӷәӷәаны, уаанкыланы, абри уццакра зегьы-зегь унапахьы ишьҭны аҵәы уршәроуп. Убри аҟынтә ари аилазаара даара иуадаҩуп, егьырҭ спортқәа ирылакны иаҳҳәозар, идарамкәа ари олимпиатә аицлабрақәа рҿы ихадоу спорт хкны иԥхьаӡоуп. Иара ахаҭа аҽазыҟаҵара ртәы ҳҳәозар, ишышәҳәаз еиԥш, иԥмырҟьаӡакәа изакә ҭагылазаашьа ҳамазаалакгьы, ақәоума, амроума, шоуроума, еснагь абра ҳаҟоуп, абри ишыжәбо еиԥш. Иара ахаҭа аҽазыҟаҵарақәа ҳалагоит аԥхьа аҩрала, астадион ҳакәшоит ҩынтә-хынтә, нас беговые ускорения ҳәа изышьҭоу иҟаҳҵоит, 20 метр бжьаҵаны, еиуеиԥшым аҩрақәа, иҳаракны ашьапышьҭыхра, ганахьала, арыма аганахьала аҩра, арыӷьа аганахьала аҩра, нас иара ахаҭа аҵәы кны унапы ашьцыларц, умаха-ушьаха зегьы аҵәы ахаҭа акышьа, иара аспецифика амоуп убри аҟынтә, иара аҵәы акныгьы ҳаҩуеит. Нас уи ашьҭахь ибзианы ҳшьапқәа, ҳнапқәа, ҳабӷа, ҳәарада, иҳарҵәиоит, ҳнапқәа рзыҳәан еиуеиԥшым азыҟаҵарақәа ҟаҳҵоит, нас ауп аҵәахьы ҳаниасуа, аха убрагьы аԥхьа ҳалагоит имариоу ала, иаҳҳәап, аҵәы кны, уҭыԥ аҟынтәи ушгылоу, баша ашәра, ари 20-нтәи, 30-нтәи иуршәроуп унапы ашьцыларц азыҳәан. Нас хәыҷы-хәыҷла ушьапы еиҭарсны аҵәы уршәлоит, нас ауп уеимаа ԥсахны. Абар иара аҵәыршәра азыҳәан аимаақәа, ишыжәбо еиԥш, ара иамоуп иара ахатә знеишьақәа иҵароу, шипы ҳәа ҳзышьҭоу. Абарҭ, абри аимаа изыхадоу, избанзар иара икьакьоуп. Абра ушьапы даара ирӷәӷәаны иакуп, уаныҩуеи, нас уанаангылои, ушьапы уҵаҵәыҩӡом. Абра иамоуп иара ахатә аиқәаҵәа иаҳбо, ушьапы иануршәуа амомент азыҳәан, ушьапы уаԥхьаҟа хәыҷык ицоит, абри ицәымҟьарц азыҳәан, ушьапгьы умыхьырц азыҳәан иааннакылоит. Ара иамоуп ашашәақәа, иурхоит, аха зынӡа иурӷәӷәар, абра ушьапы, абри аганахь ҳбозар, ушьа еизуккоит ушьапаҿы, нас ушьапқәа ухьра уалагоит. Убри аҟынтә иӷәӷәаны зынӡа иҿауҳәаӡом, ирхханы. Нас абри ала афиксациа ҟауҵоит, ушьапы ахәда даара ихадоуп абри ахәда аанукыларц. Нас ҳәарада ушьапқәа азыҟаҵара рымамзар, уи ҳәарада иухьлоит, аха азыҟаҵара змоу изыҳәан ари даара ихадоу акы акәны иԥхьаӡоуп, абри ада арҵәыршәра зынӡа иуадаҩхоит. иара азаказ ҟаҵаны иаабгома, ма ара иаабҳәома, ишԥаҟоу? Мап, ара Аԥсны иҟаӡам арҭ аимаақәа, ари БРИКС ҳанцоз аицлабрақәа рҿы убри аԥхьа иаасхәеит, иҟасҵеит азаказ. Арҭ аимаақәа, ҳәарада, ари зынӡа ипрофессионалтә аимаақәа ракәӡам, аха полупрофессиональный ҳәа ҳзышьҭоу, ари иаԥсан 10-15 нызқь, апрофессионалтә аимаақәа 50 нызқь иреиҳаны ирҭиуеит. Убри аҟынтә ара Аԥсны иузыҟаҵаӡом, ари хаҭала са сзы азаказ ҟаҳҵон, избанзар аарагьы, аахәарагьы даара иуадаҩуп, аҩыза аимаа аԥшаара Аԥсны даара иуадаҩуп. Егьырҭ аспорт хкқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, аҵәыршәра профессионалла аҽазыҟаҵаразы, азнеиразы иара ихаҭа аҷыдарақәас иалои, ҟазшьас иамои? Аҷыдарас иалоу убри акоуп, уара ари иаҳҳәап, уҩуазар уа иаҳа ачҳара умазароуп, адистанциақәа алухуеит, 100 метрак, 200 метра, 500, 600, 1000 зҳәаз еиԥш, аха ара иаҳа иуадаҩуп умчреи уццакреи абри еибеиԥшны иҟазароуп. Иаҳа уӷәӷәаны, аха аццакра умамзар, аҵәы ирацәаны аметрақәа узыршәӡом. Аҵәыршәра аспорт хкы ахь аҽазыҟаҵара алагаразы, ақәрала ҳахәаԥшуазар, ахәыҷы ианба имоу аҭагылазаашьа абри аспорт хкы алагаразы? Иарбанзаалак спорт хкы еиԥш, ахәыҷы дшыхәыҷу инаркны данааугалак, иаҳа имоуп алшарақәа абри аспорт аганахьала деиӷьхарц. Аҵәыршәра ахаҭазы ҳҳәозар, 3 шықәса инаркныгьы ианалагогьы ыҟоуп. Уа иҟоуп иара аҵәқәа рырҭаӡом макьана ианыхәыҷу, иҟоуп иара иазку аҵәасахьа змоу аснариадқәа, убырҭ рылоуп ишалаго. Даныхәыҷу ирҿиоит имаха-ишьаха, иццакра, имчра, нас ауп даныҩеидаслак хәыҷык аҵәахьы диасуеит, уи ахәыҷқәа рзы иҟоуп зура кьаҿу, иаҳа иласу аҵәқәа, убри аҟынтә 3, 4, 5, 5 шықәса инаркны ахәыҷы дазааугар аҵәыршәра даара изыласхоит, изымариахоит. Ҳтәыла аҩнуҵаҟа абри аспорт хкы аҵәыршәразы хаҭала иаҿу бара аӡәзаҵәык боуп. Ибымоума уҩыза агәҭакы, мамзаргьы уҩыза ахәыцрақәа, ҳаԥхьаҟа абри аспорт хкы аҽазыҟаҵаразы, азыҟаҵаҩык иаҳасабала аусуразы иадбыԥхьаларц бгәы иҭоума аҿар? Ҳәарада, уи зегь раҳа ихадараны исымоу убри акоуп. Сара азыҟаҵаҩык иаҳасабала макьана схаҭагьы схы ԥысшәароуп. Убри аҟынтә наҟ-наҟ ҳаԥхьаҟа сгәы иҭоуп убри сыспорт хкы аизырҳара азыҳәан азыҟаҵара секциак аҳасабала ахәыҷқәа дыԥхьаланы, иаҳҳәап, ашколаҿ ма абаҩрҵәыраҿ иалагалазарц абри аспорт хкы, егьырҭ аспортқәа инарыдыргыланы, нас хәыҷы-хәыҷла ахәыҷқәа анааилакгьы ари аспорт хкы ҿиоит, ҳәарада, даара исҭахуп, ацхыраара сара иаҭаху, сара схаҭа схазыҳәан абри азыҟаҵаҩык иаҳасабала сазыҟаҵаны снаугарц. Ҳәарада, абыржәы сҭагылазаашьа абыржә сахьынӡыҟоугьы исылшоит ахәыҷқәа разыҟаҵара, аха иаҳа еиӷьу алҵшәақәа иоурц азыҳәан са схаҭагьы азыҟаҵара мап ацәыскӡом, сара еснагь сазхиоуп. Иаҳҳәап, сара аус ахьызуа 12-тәи абжьаратәи ашкол аҿы сақәшаҳаҭуп убрантә иҳалагарц ахәыҷқәа актәи аҩбатәи аклассқәа инаркны, идырбарц баша изакәу, ахәыҷы ибар изакәу иаҳар, нас иара ихаҭагьы иҭаххоит, ма иан диҳәап, иаб диҳәап, исыжәга, исшәырҵа, џьара ԥсыхәак сзыҟашәҵа ҳәа. Убри аҟынтә зегь раԥхьаӡа иргылан иӡыргатәуп абри аспорт, аспорт ҳамоуп, имыӡӡеит, ҳәарада, зегь раԥхьаӡа иргылан иаҳхамышҭроуп. Ари аспорт аҿы ҳаԥсадгьыл ахьӡ ҭызгаз Саида Гәымԥҳа лоуп. Убри аҟынтә ла лышьҭахьгьы ари аспорт мԥсӡеит. Абар сара шәҿаԥхьа сгылоуп, саҿуп, хаҭала исҭахуп иҿиарц, еизҳаларц. Уажәы ашкол аӡбахә аныбҳәа, сазааҭгылар сҭахуп, бара ашкол, 12-тәи ашкол ахада лхаҭыԥуаҩс аус буеит. Абраҟа ҩ-зҵаарак сырзааҭгылоит иаразнакала. Убра ашкол аҿы аус ахьыбуа, ҳәарада, ирдыруеит аҵаҩцәа уи ашкол иҭоу, бара бнапы злаку аус аспорт аганахьала. Ибыдҵаало ыҟоума уи акы? Иҩбахаз, ишԥаеилабыгӡои бусуреи бзыҟаҵаратә процесси? Сусура, аҩбатәи шәызҵаара аҟынтәи салагоит, сусуреи сыспорти зынӡаскгьы иԥырхагаӡам. Аспорт ари азыҟаҵара аусура ашьҭахьоуп, ашьыжь сгыланы аусура сцаны, сусурақәа зегь ҟаҵаны, нас аҩны санааилак ашьҭахьоуп аҽазыҟаҵара санцо, џьара еицлабрақәак ыҟазар, џьара нҭыҵк џьара сцараны сыҟазар, снапхгаҩы, сеиҳабы Рита Лиосик-иԥҳа еснагь дсыдгылоит, еснагь аамҭа ԥшааны сагьоулышьҭуеит. Убри аҟынтә уи акы егьи аԥырхагаӡам. Зегь раҳа ихадоу уара ухаҭа иуҭахызар. Угәы иазааигәоу акы уск умазар, уара ишакәхалак аамҭа уԥшаауеит, 14 сааҭ рҟынтә 2 сааҭк адамзаргьы азыҟаҵара азыҳәан ари даара зынӡагьы имаҷуп сҳәарц сылшоит. Актәи шәызҵаарахь аҭак ҟасҵозар, ахәыҷқәа ҳәарада иадҵаалоит, аха абра ҽазнык исҳәоит, аӡыргара амаӡам аспорт. Ҳәарада, ус ахәыҷқәа исазҵаалоит, шәара аспорт иарбан шәнапы злаку, изшәзааиз, ҳәарада, азҵаарақәа цәырҵуеит, дара ирзеиҭасҳәоит, абар, ҳашкол аҟынтәигьы аҵаҩцәа Лолита Виктор-иԥҳа лахь азыҟаҵарахь сзыныҟәоит, ҳхәыҷқәа актәи аҩбатәи аҭыԥқәа аныркуеит, абри ашколтә спартакиада иҟоу аҿынгьы, иласу атлетикаҿы Аҟәа ақалақь актәи аҭыԥ ргеит, ҳҵаҩцәагьы убра иалахәын. Иахьатәи ҳаиҿцәажәара, уахатәи ҳдырраҭара аспорт адунеи аҟны иҟалоит. Бара хаҭала бнапы злаку аспорт хкы аӡыргара азуразы, нас адырраҭараҿы иарбахоит абжәтәи ҳаиҿцәажәара. Уи анаҩсгьы еиуеиԥшым асоциалтә ҳақәа рыҟны рекламак аҳасабала аҿиара иур, аиҵыҵра, ауаа рылаԥш иҵашәо иҟалар, насгьы убри анаҩс адҵаалара рҽазыршәар аҿар, бара базыхиоума иааиуа ашықәс ҿыцаз ашкол хәыҷқәа рзыҟаҵаразы? Ҳәарада, сазыхиоуп, убри азыноуп сара абри аспорт хкгьы снапы залаку, изкасмыжьуа, исҭахуп ари ҿиарц. Жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа Казань ақалақь ианымҩаԥысуаз, Аԥсны абираҟ баҵагыланы, аҵәыршәразы аспорт хкаҿы бара, бара аӡәзаҵәык боуп Аԥсны ахьӡала иқәгылаз. Ишԥаҟаз убраҟа бықәгылара, насгьы иара иамоу анормативқәа, азнеишьа, аҷыдарақәа жәларбжьаратәи аренаҟны ақәгыларазы даара ирацәоуп, иахьанҭоуп. Ишԥаҟаз убри, бҽазыҟаҵарақәа шԥамҩаԥыси, бышԥақәгылеи? Казани ахәмаррақәа БРИКС санрылахәыз даара исцәыуадаҩын, избанзар, ишышәҳәаз еиԥш, жәларбжьаратәи анормативқәа маҷк еиԥшӡамызт сара сҽазыҟасҵоз анормативқәа реиԥш. Убри аҟынтә ҩымз-хымз ирҭагӡаны стехника сыԥсахыр акәхеит. Усҟан сара иаҳа даҽакала исыршәон. Уи атехникақәа еиԥшӡам, ҳәарада, апрофессионалтә аренаҿы уқәгылозар, утехникагьы апрофессионалцәа ртехника еиԥшзароуп. Убри аҟынтә хымз ирҭагӡаны стехника сыԥсахыр акәхеит. Уи, ҳәарада, дарбанзаалак аспортсмен итехника аниԥсахуа, илҵшәақәа ԥсыҽхоит. Убри аҟынтә БРИКС санықәгылоз исылшоз сылҵшәақәа исымаз иаҳа имаҷны иҟасҵеит, аха уи сгәы мхьааӡеит, избанзар сара издыруеит сара исылшоз зегь шыҟасҵаз, сыԥсадгьыл ахьӡ ҭызгон, идсырбон абри аҩыза аспорт хкы Аԥсны ишҳамоу. Уи сацәымшәаӡеит, ҳәарада, иаҳагьы сгәы ацԥыҳәо сҟалеит. Абар абыржәы исылымшаргьы, актәи аҭыԥ, аҩбатәи аҭыԥгьы сымгаӡеит, аха исылшоит иаҳа еиӷьны сылҵшәақәа аасырԥшырц. Ҳәарада, уа исацлабуаз аӡӷабцәа даара адунеи жәларбжьаратәи аспорт аҿы олимпиатә чемпионцәа ракәын, Европа ачемпионцәа, жәларбжьаратәи аицлабрақәа рчемпионцәа ракәын, Бразилиа, Китай, Урыстәыла, Белоруссиа ачемпионцәа зегьы сацлабуан, дара ушьҭа ишыхәыҷыз инаркны 20, 30 шықәса ҵуеит уи аспорт хкы иалоуижьҭеи, сара усҟантәи аамҭазы 6 шықәса ракәын ари аспорт ахь саннеижьҭеи иҵуаз. Убри аҟынтә азныказ сшәаӡыӡеит, избанзар астадион дуӡӡа 90 000-ҩык зкуа ахь нҭыҵуа раԥхьаӡа акәын, еиҭах исҳәоит, раԥхьаӡа акәын Аԥсны нҭыҵ сықәгылон, убри аҟынтә азныказы сшәаӡыӡеит, аха сара еилыскаауан, ари схазын акәӡам сзықәгылоу, сыԥсадгьыл азыноуп, убри аҟынтә исылшоз сымч, сылшара зегь уа иансыжьит. Сара сгәыӷуеит, абри сара аӡәк сакәымкәа, еиҭа 10-ҩык, 20-ҩык аспорт аганахьала олимпиатә хәмаррақәа рҿы ҳхы ҳарԥшырц алшара ҳамоуп. зегь раҳа ихадоу, иара аспорт ахаҭа мыӡырц азыҳәан. Аҵәыршәра аспорт хкы азы, ҳәарада, ибымоуп иакымкәа-ҩбамкәа агәҭакқәа рацәаны, еиуеиԥшым азҵаарақәа рыӡбара. Еиҳа ихадоу гәҭакыс ибымои абри ахырхарҭала? Зегь раҳа ихадоу иара аспорт азыҟаҵара азыҳәан аҭагылазаашьақәа, иара ҳастадион ахь ҳахьыҟоу, ижәбоит, аҭагылазаашьа даара иԥсыҽуп. Иахьҳаршәыша абри афутболтә полиана ада акагь ҳамаӡам. Иара аҵәыршәрагьы ахаҭа иамоуп аспецифика, иаҭаху аснариадқәа, азыҟаҵаратә материал зегьы аҭахуп. Иара профессионалтә аӡәқәагь ҳамаӡам, полупрофессиональный ҳәа зышьҭоу аӡәқәа роуп иҳамоу. Убри аҟынтә даара иҟаҵатәу рацәоуп, ара адыԥхьалара аҭахуп. Иара ахәыҷқәа рымацара адагьы апрофессионалцәа аашьҭны абра ҳаргьы ҳарҵатәуп, ахәыҷқәагьы идырҵатәуп. Мастер-классқәак раҳасабала аимадара ҳабжьазароуп, избанзар, еиҭахгьы исҳәоит, ари аспорт хкы знапы алаку даара имаҷуп. Лаита Виктор-иԥҳа иҟалҵо лус даара иуадаҩуп, ирацәоуп, ла лылоуп сара иахьа абри аспорт аҿы сзаанхаз, ла лыгәҭакқәа, лара лгәазыҳәара сара сахь ииасит, уи мап ацәыскӡом, ушьҭа сара снапахьгьы иаазгароуп, абри ацхыраара аҭатәуп, иарбанзаалак ацхыраара ҳадаҳкылоит. Саида Гәымба лҭаацәара даара иҳацхраауеит, ареспубликатә турнир анеиҿаҳкаауагьы еснагь иҳадгылоит, аха урҭ рыцхыраарадагьы еиҭа аҳәынҭқарра ацхыраарагьы, ацхыраара даара иаҳҭаххоит. Бара уажә ибымоу аҭагылазаашьа бхы иархәаны ателехәаԥшцәа рыхь иҟабҵар ҟалоит алаҳәара, агәаҳәара змоу аҿар зегьы ишрымоу алшара аҵәыршәразы, аспорт хкы аҽазыҟаҵаразы, зегь рзы ашәқәа шаарту. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаасыԥхьоит иласу атлетикахьы аҵәыршәра аганахьала зхы ԥызшәарц зҭаху зегьы. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит, ҳара еснагь ҳаззыԥшу ахәыҷқәа ҳадаҳкылоит гәаҳәарыла. Шәааи иласу атлетикахьы, ишәҳарҵоит аҵәыршәра. Иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҩаԥхьа аефир аҟны ҳаибабоит иааиуа ахәаша. Сара, Адица Саӷариаԥҳа, иахьазы абзиараз ҳәа шәасҳәоит.